Ҫӗршыври регионсен симӗс символӗсене суйласа илес тӗллевпе йӗркеленӗ Раҫҫей аллейи акци вӗҫленчӗ. Пирӗн облаҫсемпе республикӑсенче пурӑнакансем тӑват уйӑх хушшинче хӑйсен тӑрӑхӗсене сӑнлакан паллӑпа интернет тата урамри ыйтӑм тӑрӑх ҫирӗплетме тӑрӑшрӗҫ. Ҫак сасӑлав кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Чӑваш Республикин символӗ хӑмла пулса тӑнӑ. Симӗс ылтӑншӑн республикӑра пурӑнакан 11 000 ытла ҫын сассине панӑ. Уншӑн ыйтӑма хутшӑннисен 36 проценчӗ сасӑланӑ. 34 процентпа ун хыҫҫӑнах вара чӑваш юманӗ пырать. Шурӑ хӑва 10, ҫӑкапа салтак тӳми чечекӗ тӑхӑршар процент пухнӑ. Мӗнпурӗ пӗтӗм Раҫҫейри ыйтӑма 3 миллион ҫурӑ ҫын хутшӑннӑ. Акцие йӗркелекенсем каланӑ тӑрӑх, суйлавӑн пӗтӗмӗшле результачӗсем чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Малалла акцин тепӗр тапхӑрӗ Раҫҫей регионӗсен символӗсемпе парксене илем кӳртесси. Вӗсенчен йӗркеленӗ аллейӑсене Севастопольте тата Мускавра Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗн 70 ҫулти юбилейӗ тӗлне вырнаҫтарасшӑн. Анастасия Иванова, Республика.